Bonjour et bienvenue. Aujourd'hui, on va s'intéresser de près aux signes cliniques de l'insuffisance cardiaque. Mais attention, on ne va pas juste faire une liste de symptômes. Non, l'idée c'est de découvrir ensemble l'histoire que le corps nous raconte. L'histoire d'un système vital qui est vraiment sous pression. Et c'est une excellente question, vraiment. On a tendance à voir le cœur comme une machine infaillible, une merveille de mécanique, mais la réalité c'est qu'il est aussi vulnérable. Alors comprendre pourquoi cette pompe si essentielle peut commencer à flancher, c'est la toute première étape pour apprendre à décoder les messages qu'elle nous envoie.